Ẹgẹmwẹ kẹkẹkẹ, ẹgẹmwẹ kẹkẹkẹ na mudia mwẹ ye miẹn ukpọnrẹn ruẹn. I ra mudia ọmọ, ọmọ zẹlẹ o. Ilo ya na lele na ile, vbe ke sadamẹ. A ghe gbe ghe vbe olo, ọmọ zẹlẹ o. Ọdamẹ gbẹmẹ gbẹmẹ a he ba imẹ. Ra mudia ọmọ, ọmọ zẹlẹ o. Ọda ni bọlẹ oghẹlẹ ọkigbe, ọ rhie iyẹlẹ ba mẹ, obọ kire ba bu họnmọ. Ọmọ zẹlẹ o. Uwẹ vbe? Leke. Emwi a kẹ mẹ vbe wẹ nọ sẹn yọ. Sọmbla wẹ ọrọ dọ nọ ya bu wẹ mẹ, mẹ tuẹ mẹ a wẹ nọ sẹn. Mẹ wa wẹ nọ sẹn o. Irọ wo nọ, irọ wo nọ, irọ wo nọ. Oga. Ẹ ọmọ, ẹwẹ vbe? Ya ba. Ọmọ nọkọ nọkọ. Oh, ọmọ nọ mọ sẹ. Ọmọ nọkọ ẹ. O wẹ wo gele robo, o fi si mu ẹ. Ya ba. Ọmọ, oga. Ọmọ yẹ. Ene. Vbe a do jẹjẹ, vbe a do ye ẹdẹ vae. Vbe a bẹ ne ọ ta bẹrẹ le by four kẹ do a sugbo. Mẹ mu egbe fo ọmọ zẹlẹ mẹ kike. Ọna ọmọ zẹlẹ o. Ọmọ zẹlẹ. Ọmọ zẹlẹ. Ẹ, bu wa lọ wa. Awa wa wa tọ lẹ dẹ ba wa tọ lẹ na. Ana e ba wa. I na yọ lẹ. Ẹ? Ọ ke hiẹ yi. I na yọ lẹ na. Ẹ? Ọya, gbogbo àwọn agbọnọ jẹ wẹdẹ. Ọmọ yọ lẹ tọ lẹ. Tọ lẹ jẹ jẹ wa. Do ẹgie, do ẹgie. Okhuo ne ọ ho ẹmwẹ ọdọ vbe, iwinna dẹ wẹ ofọn yan rre, erha kugbe kugbe rre kẹkiẹki. Ẹ? Ofọn ọdọ mwẹ, egbe vbe dan. Ẹmwẹ ọkhọ vbe ọsasan, mẹ da rẹ yọ ọmọ zẹlẹ ne ọdọ ne mwẹ fiẹrẹ. Wo wẹ fan. Ọ ra ki fiẹ nian? Eyo, akọ rẹ fiọ ẹ, ọ rẹ da sẹ na koko wẹ da tiọ ẹ. La tiọ ẹ gbẹnẹ gbẹnẹ ọdọ, ọdọ fiẹ nian. U ma vbe zẹ wẹ gbe wẹ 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 na. Igbo ya vbe gbe o, mẹ i mọ egi khian. Ọmọ zẹ. Wẹ ye yo khan. Wẹ wanrẹn sẹ ne ọ lẹ ebe sunu vbe ẹgodo ne ọ sa ba ẹre na. Ẹ i wẹ nẹ te a ba evba ya dia be jọka dia. Ẹghẹ ne imẹ rre baba, ọ i ho ẹmwẹ mwẹ, ọ i gbe ẹre oghe mwẹ. Ọ na ke ye na, I vba nẹ, eje ododo na sẹ ugbọka. Emwi rere da wo fi dee. Wẹ rẹn sẹ, a ba evba yẹn nẹ mẹ biẹ ẹko ne ọ yin ẹvbo ne uwa nọ sẹ ọre na. Ẹ. Ẹmwata wẹ ta. Rhunmwuda ẹghẹ ne a ba mwẹ rria ya ba mwẹ, ne iran ka viọ igho ọre mwẹ. Ẹ ki ye na yan, ya viọ ekhọe ka rre mwẹ. Ọmọ ya ke ba zọ bia ẹvbo, ọ ke ye ọmọ mwẹ. Okhan wẹ khin mwẹ, wẹ gha sẹ wan rre. Ọmọ ba rre sẹ mwẹ, ọ i tama fi jẹ. Itan, ọ rre kpa itan. Ọ yọ ọnọ mu kpa wẹ daghe, a rre biẹ ọnọ ku fẹrẹ. Ọnọ ru kpa mu, ọ gha daghe, a rre biẹ ọnọ ru fẹrẹ. Ọni itan na gba egbe. A ba ẹrriọ ẹvbo ọkhọ ghe wẹ da che emwi vbe ọ na gbọn. Ọ te si wẹ nọ rhunmwuda, ọ so vba rẹn akhọ. Ebe da sunu akhọ, Osanobua kpa nọ mọtọ nọ mọtọ. Vbe a hu nọ sẹ Osanobua, wẹ de che emwi, wẹ de chọn ẹvbo na gbọn. I ma mu ọsẹ ya rria, de chọn ẹn. Inẹ, mi yọ vbe hẹn mẹ de che emwi. Irhiọ da dia. Irhiọ da dia. Ne ẹkhọ miẹn je da lu ejan mwẹ rere. Irhiọ da dia. Ẹ di chọn ẹn. Irhiọ da dia. A hu nọ sẹ Osanobua. Ofiana. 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 Mẹ daghe ebe ru okhu ne obọ sẹ. Mẹ daghe ebe ru okhu ne obọ sẹ. Ebe ru okhu ne obọ sẹ. Ẹhan gbẹ. Ọnukhu na, wẹ dọ ru na, mẹ rẹn ni ghe a miẹn ru ọdan obọ abọ. Aba, jọ nọ, wẹ dọ mẹ lọ. Ọwọ wẹ mọ, ọ zẹ ba mẹ nọ jọ, ọ wa wẹ mọ mẹ, mẹ wa nẹ bi mẹ vbọ lọ, mẹ da yọ mẹ dọ sẹ ju wẹ ju. Afianmwẹ ji gẹn, akilẹje tọ, kọlọ ọmwa daghe diọn nẹ. Ijan isi te ọwẹ vae. Obọ aba. Wẹ mọ tama mwẹ wẹ yin ba ẹre na? Ẹ, mẹ ba sọ igbẹrẹ na, mẹ yin ba ẹre. Mẹ vbe miẹn aro yẹn. Wa sẹ uwa, wa khin yin ba fo, I khakha ẹvbo ba. Wa rre ọmọ ne ba, a ta ọ, wẹ mẹ ta yẹ. Wẹ mẹ ta yẹ yan? Mẹ he bu wẹ ta ya ba. Ah, ba mẹ gba ẹ o. Ọ lẹ emwi ne uwẹ rre mẹ na, ọ di sẹ. Mẹ ọ bu ayan egbe ka. E jẹ wa da mwẹ emwi na gbọnnọ ẹre vbọ. Wẹ a shan, dọ luọ. Wẹ a dọ dudu tama mwẹ ele wẹ miẹn vbọ. Obọ aba. Mẹ i ma gikian e, I ra mu dọmọ o, ọmọ zẹlẹ o. Mẹ mọ ni ba fo. Ẹ wo la gbe mẹ. Eko ma ko na na ko gbo, a ke gbo, ke gbo ni ge. Ore ba na ge. Ore ba re. Ọkọ na mọ se. Ba, ya ba. Ọmọ rre mẹ ne ba fo lẹ, mẹ ọ da khẹ mẹ ba miẹn. So mẹ de ni wo kan ma lọ sẹ ma fo ji mẹ ni yọ wẹ. Dọkpọ wo, dọkpọ. Wẹlẹ, ah, mẹ bọdọ nọ wọ ọmọ sẹsẹ bu wẹ. Imẹ rẹ wan ni. So ni ba wọ mẹ ni. Ọwọ mọ unu. Ji mẹ rẹ wẹ. Gomina mọ se. Na mi na tẹ mu. Wẹlẹ, ọnọ khu, ọnọ zẹ ba mẹ ni, ọ gu ẹyin ba. Ọ wa yin ba sẹ bi mẹ. Ọ ya wọ mẹ unu. Ọwọ mẹ unu. Ni, ote. Ote. Ya mẹ ni, ọ zẹ a le ba mẹ na rhie a ta ọ. Ote. I don't know. Ẹ wẹ mọ mẹ si yan. Biamọ. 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 na ba. Ebe sale ba nọ mwẹ na ba mwẹ le. Ami ko nọ wọ ju da wọ ne ba nọ mwẹ na. Ughe nọ, ba mwẹ le ba ughe. Ọmọ ọdẹlẹ, wẹ fẹ ye tọ na. Ẹjẹ, ọ ti kọ wọ ẹsẹ na, ẹjọ na bọ na kẹ fẹ ọdẹ kọ mi ọdẹ. Ẹjẹ na na ba. Ọdẹ na bla, ẹjọ nọ kẹ na ju, ọjọ nọ fua. Ọdẹ na mọ ẹ, ọdẹ na mọ ẹ. Ọna agbọn na ẹdin egbe, ovbi mwẹ. Ọ rhia vbe ọ wa ye zẹdẹ rẹn, ọ rhia ne ọ ya tagbo fọn khọ na. Vbe mẹ keghe nian, a wa ki nẹ sẹ egbe uwa fo, eba kia khian yẹ, ne a kia guan otọ. Ovbi mwẹ, ọ nẹ ẹmwẹ ekhọe sẹ ovbi mwẹ na, a da gualọ otọ ẹre. Ebe zẹ a vbe gualọ otọ ẹre, ọ rhie vbọ. Mẹ vbe kẹrẹ ne uwẹ kiki gualọ otọ ẹre ovbi mwẹ. Ikpẹkpo vbe usoro na sọn, ọmọ ye urọ sẹ wewe, a nọ gbọn be gbọn ọmọ. Gọle, ọ rhie vbe na. Ọ kia rhie vbe na, ọkpaki nọ, vbene imẹ ka tae, ebe zẹ ne ọ fi ovbi mwẹ ne emianmwẹ ni dada ko zirri vbọ. Awa, ọmọ sika, ọ gha ka, ọ ki khakhan. Mẹ gha lẹ lu. Ọdọ mwẹ, wa biẹ ọmọ. Mẹ ki ka họ ebe vbe ata na, ọ si mẹ vbe ata rhunmwuda mẹ ma ma wọn ekpẹn ni vba, mẹ mu ekpẹn ni vba sese. Ọ wẹ daghe, mẹ rhie ghe ọ vba dia, ne a rhe ẹgbọ ne ọ vba rhọkpa mwẹ eva rhunmwuda ebe ọ vba ru. Rhunmwuda, ọ na wọ ye na nian, obọ mwẹ sha mi. Ejobọ nọ sẹ vbe eva ki da sha. Obọ mwẹ vba ye sha ni wẹ ki rre ọta, abi bu ẹre ọta. Ghere. Ebi mẹ vba lẹ wẹ o. Ẹro rẹ sisi mwẹ, I vba lẹ ọkpa, I vba lẹ eva, I rre Osanobua vbe yẹ. Wa gbe mu ke. Ẹ? Ye eba rẹ ta ye. A da miẹn otọ re, a must gualọ otọ re. Ebe a zẹ rhie vbe na agbọn na. Ọdọ mwẹ, ọdọ mwẹ. Mẹ wọ rẹrẹ ọvbọ te. Bi mẹ o. Ọ na wọ rhie vbe otọ na nian. Eji vbe kire ẹjọ ẹre, fashion ni vbe dọ fẹrẹ ghe. Ọ nọ lẹ, ọ nọ mọ obọ vbe bẹlẹ ọdọ mwẹ. Mẹ mu egbe ne imẹ rẹrẹ kha vba. Mẹ wọ mu egbe. Mẹ mu egbe. Hẹ. Ivbokhan ma rrọọ ekpa itan. Ọnii hẹ khua ẹre wọ ọmọ, ọ tuẹ ne ukuwa ukuwa. Ọnii hẹ khua ma na, ma ka gia si ọre rre, ne a khọe hẹ khuẹn. Eni a ra na mu hẹn. Ovbi mwẹ, babọ ke da ru yẹ nian. Ẹhẹn. Idọkita a le ẹkpisẹn yẹn ogie. Ọ ra mu rre. Heu! Inẹ mwẹ ne ọ biẹ mwẹ. Ẹkpisẹn yan ogie, ẹkpisẹn yan ogie. Hẹ! Ovbi mwẹ. Mẹ ra sẹ ka miẹn ne igho na vbe ro khẹ, ọ yi mẹ bẹrẹ ẹwẹn na rẹn. Ya vbe ra miẹn. Ugbo mẹ mọ rre vbe na khian, ọ da sẹ vbọ. Hey! Ẹhẹn. Iyere, iyere. Ọna ovbi mwẹ na, ọmọ emekọnọ. Ọna emekọnọ ni, a kira gba ọguan ni ba shan yẹ, a fẹ ghe eki igho a ki gbe sabọ miẹn vbe dan ni. Mudia fo, vbe a ki wo khian ukpo emwi ọkpa ni ma mọ ni ma rre leba, vbe imẹ a kiri abọ mọ. Ogoghogho! Ovbi aha! Ovbi aha! Ne I ma zọ ni ovbi ẹre nọ, ma zọ ovbi ọmwa ne ọ khọn obọ, ne ọ yu, hanvbe igho ne uwẹ biẹ omiẹn rẹ vbe ba ẹe. Ọ i rhie mẹ ta diọ. A yan orhi nẹ kia sẹ. Ọ na yọ na da van. Wẹ, a na mọ igho na, ẹ gha ni rhọmọ. Sẹ ba de miẹn ma fan. De mi igho. Ọ na mọ a miẹn otọ re, ọ ẹ ka mi, ọ ẹ ru ọna. A yan ẹsẹ vbọ, ọ re mẹ ẹsẹ hẹ ọnii lele. Ọ ye ne a na mu hẹn. A yan orhi nẹ kia sẹ. Ee. Ee, ọ ma zẹre. Ọ vbe uwa. Ebe ẹvbo. Ọ kele jire dan mwẹ sha o. Ọna egbe na sa erriọ ya wa ye. Eyo ne ọ dọba egbe avbe uwa hin mwẹ egbe. I vba miẹn igho, I vba miẹn igho ne obẹ hin, I ro han mwẹ. Oh, ne ọ mọ zẹ ne ovbi mwẹ. Ọ ya mu ebe mu egbe kọnọ. Ọna emwi kọnọ nọ sẹ ni, wẹ ki mu rre ẹdẹ, I vba miẹn igho rẹ ye uwa hin mwẹ egbe. I vba dọ, u dọ gagare. Avbe oyi uwẹ mẹ vbe sẹ rria re, mẹ ka rria ne erria na rre vbe, mẹ a ki mu shẹn. Bi mẹ biẹ ọmọ a rre a le ba, ọ nọ dọ mwẹ a vbe egbe a sẹ uwa, bi mẹ a rre a rre ba na. Ọ re ni rre odọ ahan mwẹ yan evba mẹ biẹ aro ye. Ẹo, Inọmọzẹ ne ovbi mwẹ. Ira emwi ne ọ gbe nọ, ọ gbe emwi ne a rhe miẹn okhuo ne ọ huanrre, ọ gbe ya mu ọmọ ne ọ huanrre. Emwi ne ọ mwẹ ne ọ da rre ba, ọ do mu rre khian. Ọ vbe dia emwi ne ọ gbe nọ. Emwi ọkọ ne ọ sẹ rre vbọ nian. Vbe ebi mẹ mu hẹ ne imẹ mu shẹn ki, ne imẹ a dọ shẹn ne ima miẹn rre ẹdẹ emwi ne ima rre le ba. Mẹ a ki mu shẹn ne ba, ebi mẹ na sẹ ye. Oh, no. Inọmọzẹ gha ye viẹ. Igho ye mẹ rre, emwi igho vbe wo khia. Igho yere, yere, ye ọta rre. Ya nọ. Okpia ọkpa ne ọ rhie vbe na ẹvbo ne ọ sikẹ emwa ni. Ọ wo mu igho, ebe bọ ne ọ rre ye, igho ne ọ sọre, ọ vẹ kpa ba mẹ. U da yo, ọ rre ne ẹvbo mọmọ. Ọ rre ne ẹvbo mọmọ ne ọ bẹ. Ọ di rre ẹmwẹ mọmọ. Bezẹ, u wa mu egbe oji mẹ rẹn, di rre yo. Wọle, mẹ ta bẹ Ashẹki, ya wọ va ẹ, I khin si ivbi ọdọ mwẹ. Wẹ họn, mẹ a wọ va ẹ, I khin si ivbi ọdọ mwẹ. Ebe kita yọ sẹ mẹ di sẹ uwa ni mẹ dọ tama. Uhun. Ọmọ, ihan. Obu. Ọkẹ bu ẹ. Inọmọzẹ ne ovbi mwẹ. Ọkẹ bu ẹ. Wa bọ khian kẹkẹ. Yaba. Ẹnọ bẹ hian bọ khian. Abu. Saga wa ne jan wa bọ khian. Yaba. Mẹ wo hẹ ba wo ta ni vbe khian. Ai ma ka lẹ gbe khẹ. Ma ka ko do ẹki mi gbe khẹ. Iri ọnọ. Gere gere. Ene emwi na, ọ vba ye ebe ne ọ ghọre. Sokpan, vbe a ki lu emwi ukpemwi ọkpa sẹsẹ ghẹ mẹ, vbe gia da miẹn eni igho na ke na dian. Vbe a ke tie ọre rriọ? Ọ vba ye ebe ne ọ ghọre. Vbe mẹ ka ta ẹwaẹn sẹ nọ, da ma ye oghian egbe. Enọ rre vbe ruẹfi, ọ na bọ ekhẹ ẹvbo. Wẹ nẹ, ene okpia na, ọmọ ọmọ okhuo. Vbe gia da miẹn eni igho mẹ a rhie rre na nian, ne ọ ra ye igho, ukhiọnmwẹ igho mẹ a ha vbe ene ọmọ ni, vbe gia da miẹn ghe a sa kiri emwi. Hẹ! Ọwan obu, ọ miẹn vbe a sẹsẹ vbe bọdọ. Ọ vbe sẹ awanre hiehie, ukpo khan nọ. Hẹ! Mẹ lẹlẹ, mẹ vbe wẹ wẹ ọsẹ ẹwaẹn na, mẹ wa rẹn nian na vbe rhie mẹ nian. Afẹkẹ ne imẹ a bẹ ọre nẹ, a ki sẹ ghe mẹ ki dọ rhie. Irẹn mẹ ta lele. Vbe ẹvan, ọnii da ji mwẹ ta rhanwẹ, a ba ẹre da sabọ rọ nọ dọ. Ọmẹ, ahua, mẹ mu mẹ lu ẹko wa. Adio, dotua. Dotua fo. Dotua fo aba. Dotua. Dotua yọ. Wọn ni mo na yẹ. Ọnọ okolo fana te mọ yẹn na. Mẹ mẹ ọnrẹn. Ọnọ okolo fana te mọ yẹn na. Ugo ọkpa ke ra mẹ na mu ọnii. I da sabọ gha khẹ ọre. Ọnọ okhuo ta re ni. Okhuo mu wa rẹrẹ mi da hẹn. Ukpọn okhuo die vbe obọ. Ukpọn okhuo die mu. Oko nọ fua, ebọ ọmọ nẹ, ẹsẹmọ ne ọmọ na, mẹ yan ẹre. Mẹ ọmọ ta fo vbọ ne ẹmọ na. Oko nọ fua rre ẹdẹ otu a, mẹ ra ye ine Italy. Ọna ẹmọ na vbe otọ na, I khẹ oko nọ fua, mẹ rre ọvbọ. Ọna ọmọ, I rre niẹn. Ya wo rre niẹn. Bejo ẹvbo ta ẹre te. Ah? Iriọ da dia. Hey! Ta ẹre fo. Eju ta ẹre te. Ah. Iriọ da dia. Mẹ wo. Wa buru. Ọna ọmọ na, ọ gha bọdọ ẹlẹ na, ọ gha bọdọ akhọ, ọ ya dọ labọ. Ọdọ, ọdọ. Ọ ya mu okhuo, ọ ya dẹ ka bọdọ khẹ. Iriọ nọ. Ọ na wẹ ke kaka vbọ na nian na da ha mu rre gba. Iba da ghe. Agbo dia gẹ mi a rhie igho nene de gia te gbe ra. Ọ ya gbe orhunmwu na. Iriọ nọ. Hey! Iriọ nọ. Nọ mẹ da gọ re. Sẹ. O, aba, aba. O, akhuẹ mwẹ aba. Mẹ wo sọ ga nọ je gbe da. Isẹ, isẹ. Gbe aga rẹ. Isẹ. Gabu. Ẹ wá aba. Ihọ rẹ. Ẹ, ya ló mi o. O sọ ba rẹ kpa ẹ. U da gbere ẹgba ya. Isẹ. Ọgbẹ ọmọ ẹdẹ ukhinia, wa a gba kia nẹ ẹdẹ. Wa ka dẹ, ọ kia ro, wa kia khian, ọ kia ghan. U da gbere ẹgba ya. Ẹhẹn. Ọ ba gia, ba gia sẹ owa. Ohu. A do ẹki vbo? Ọ rre vbene ukpẹdẹ Osanobua mẹ kighe. Amẹn. Osanobua ne gie egbe dan. Isẹ o. A vbe lu khọrọ, a ru khọrọ. Wẹ miẹn enu rẹ wẹ ba ne ọvbokhan mẹ. Obọ nọ. Arere. Ẹghẹ nọ. Obọ obu. Obu nọ. Ọlọgba rẹ kpa. Ehọn nọ. Obu. Abu nọ. Ehọn o. Ọmọ. Ọ dia ye. Ẹhẹn. Mẹ ṣe kọ wa. Ọmọ mẹ, mẹ vbe sẹ tuẹ vbe ekọ, vbe ọ khiẹ mẹ. Wẹ ka Jisọs. Àbúrò. Wa ni mẹ jokọ o. Ine, isẹ da miẹn ẹdẹdẹ nọkpa ni rre eva ẹmwẹ ne uwa na, ọ ka mu nẹ la mwẹ je mwa, vbezẹ? Ọkhan na mọ ghi keke, ọ rẹn vbe odẹ rẹ ye, ọkhan wẹ khin. Ọkhan mẹ khin, eh? Ọ ya da ne imẹ tama khian, ẹghẹ mẹ rre ashomi, ẹvbo sẹ da yan obọ ji mwẹ, ẹ da chi okhuo mwa ba dee. Ẹki sua mẹ da tama, ọ da ya ọkhan mẹ sẹ, imẹ vbe sẹ wan rre. Ẹdẹ vbe mẹ da gbe tama khian, mẹ a ni mu ẹmwẹ siẹn, e ka jẹ mwẹ. Ghẹghẹ mẹ ra zẹ ọbo kpa nọ, ne ọ dọma ne ọ fi ẹre ra. Ẹki kpe tama, u da ya khian ye ọkhan mẹ sẹ khin, mẹ vbe nẹ ba lo. Ẹdia mẹ da wan rre nẹ, ẹdia. Ọmọzẹlẹ, ẹsọn bun ugbo, ẹsọn bun ugbo mwẹ. Osanobua na. Kini a mẹ rre hin? Ọmọzẹlẹ. Ọmọzẹlẹ. Iyi, bia na tama mwẹ. Ọmọzẹlẹ. Mẹ lẹ emwi ọkhọ ẹre vbe sẹ furre rhunmwuda ebe sunu ẹvbo wẹ na. Wẹ nẹ, ọkhọ ẹre furre họn. Ọ ye mọ mwẹ. Ma i ru ẹre na miẹn ghe a ba ẹre vbe ajo. Rhunmwuda a ba ẹre mwa da nọ họn ra. Wẹ lẹ sẹ ghe unu okpia ni, ọ i vbe gho ne ima rre Hausa, uwa hin mẹ egbe ne ọ sa ba ẹre. Ọ miẹn igho, ọ rre ẹvbo ọ vbe igho ne ọ da mu wẹ vbe egbe. Ẹ? Wẹ yọ okhuo ọdọ mwẹ mẹ khin nian. Ivbi mẹ miẹn ọmọ, ọ ye ọmọ mwẹ. Ine dabọ, I dabọ nọ ni ka. Ọmọzẹlẹ ka mwẹ vbọ, ọ ki la fo. Ọ ye Jafide nọ, ọ ye ọmọ mwẹ vbe mwẹ họn ya. Ine, wa sẹ dọgọ nọ okhuo, I dabọ ẹ. Ọmọzẹlẹ, mẹ ne ta wẹ da shan. Ọmọzẹlẹ, vbe ẹre na? Ọwan, DJ. Baba. Ọbọshan. Ẹnẹgbe. Ọkùnrin. Ọmọzẹlẹ o. Ọ khian ọkue na ji mwẹ vbe wẹ. Ẹhẹn, aba. Ọbọshan wan. Ẹ, aba. Ẹhẹn. Ẹmwata gele nọ a hẹ ọmọ ye ẹbi nọ rẹn ke nẹ sẹ ne uwa na rre. Ọwan erriọ mẹ miẹn ọnrẹn o. Vbe ẹbẹ da lo ẹda kinẹ kinẹ rọ. Ọna ne ma ne ebe khuọ dẹ kọ rre. I gha kpa rẹ ọgbogbo, ọgbogbo, ẹ fẹ wẹ do ke na rẹ wẹ. Ah? Ne wa ria aba. Ovbi aha, mẹ ọ da mama yọ, mẹ ọ ke di ọ tua be tama, ọre khin ovbi mwẹ ne ọ dọe. A i gele a gbe ẹre oghọre, ọ na hospital. Ẹmọ rẹ kpa nọ vbe ru. Ẹ, diọkhọ rre, ọ yọ sọ be, ọ nọ hu nẹ nọ vbọ, UCH. A yọ ke mu ọdọ, a i ni a da miẹn ba rẹ ẹgbẹe oghọre. Ẹ ma hu ne egbe dan, ẹ bu egbe dan. A ya bọ ni. Eya. Eye, eye. Ọni ọ mẹ da mama ghọghọ. A i gọọmenti ku mọ obọ vbe gbọre. Oje nọ koko nẹ, a ba mwẹ na ba mwẹ. Ọwẹ, ẹsẹ ti mo fẹ. Ẹ tọtọ, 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 amẹ wẹ mọ mẹ khian. Ẹ da mi ata mi wo ẹwẹ na. Ọna yọ ni tama. Obu ọwa. Ẹ yẹ te mọ buru ya. Anọ nya mi mọ nya, ko yẹ ra, anọ ko dọ fa te mọ ni mẹ mẹ. Ọ yẹ mẹ nọ aba. Ọwa, wo, wo, be na kile dọ nọ bọ. Sẹ wo dọ bọ, u bẹ mi ọ. Aya, obọ ka kpọnrre, ọnọ yan ọda rre na. Obọ wan. Ọ ya ta be mi ọ. Ọ mẹ wa ye do. Ọ mẹ aba. Obu. Mọ lẹ yọ gbọn. Ee. Ko mu tu rẹ, uwa hin mẹ gbe nu mẹ rẹ. Sẹlobla, wẹ gele rẹn mu ẹmwẹ ọgbọ, ọ ta rẹ ni gọọmenti amwẹ ọgbọ. Obu, obu. Kọnọ kparọgba dọmọ. Ọmọzẹle. Ẹyin. Chance so ovbi mwẹ oko. Ọ na ebe nini mẹ yọ di ne mẹ gbẹn jo ovbi mwẹ na rre vbe supply ghe mẹ ho ne u do a Naija. Dọkta ma nọ ne mẹ gbọn. Wa kọlọ ne ebe na fo, wa nene avbe ẹko wa, wa rre ẹko, wa ba ẹdẹ ọgbo wọn. Ẹn. Wo wẹ si mwẹ ra mwẹ dagba rre o. Iyọ yọ mobọ mwẹ bua rre a rere yọ. Diguẹ, Ujọmọ, aye, ọye Ujọmọ, ọmọ kẹ ne ọ yi wẹ diguẹ. Ọmọ ma fure. Ọ si cha wẹ data ọ. Ade, ọvbokhan mẹ, mẹ ye miẹn ebe ni khẹ o. Ọ fure rriọ. Ẹmwẹ rri vbọ, isovbi omẹ ne ọ rhirhi sa plẹ khian, ọ di kẹ ba ẹe. Wẹ, erriọ wẹ ka ta mẹ ẹdẹ ni. Mẹ ye miẹn nọ sẹ. Ọ wa rẹn. A ki ho na mẹ nian na khirọ. Ẹzẹ wa da rhiarhia ne ọ dia rriọ. Ọ yi ma ki kota, ma da yọ ghe ma di rre ni. Emwi soso wa fi de nọ. Wẹ, emwi eso mẹ ki da ghe ne ọ kẹ ebe ne mi ki do a soso mẹ vbe. Ẹ jo fẹ muẹn. Beji ma ka kota rọ eji, irhiọ sẹ ye dia, ọ sẹ nọ. Ọhọn. Ẹghẹ ne a kẹrẹ vae, wa gu mẹ rẹn o. Ọmẹ. Obu? Ọmọ ọkpa wa wa. Wa ni mẹ a gbẹn lọghọ rẹ o. Ọyọ, ọyọ, okhuo ẹ nọ. Obi ẹ ọ nọ. Okhuo mẹ nọ. Ma rre vbe da kọ a gbẹn lọghọ rẹ. Ọmọ ẹ kẹrẹ. Obu ẹ da. Obu nọ. Obu. Wẹ na do. Wa ye do. Ẹhẹn. Imẹ ya wọ ma rẹ. Osanobua na gba, imẹ ya wọ ma rẹ. Otọ ha, ezighi, ọni mẹ nọ na wẹ a ta o. Otodi, otọ ha, ezighi, ọdọ ọtẹn rua, ọdọ evba yu, miẹn, miẹn rere ẹvin. Eo, eo, obu aba, obu, obu, aba nẹ na aba nẹ, obu, Osanobua, obu ẹbọ ne ebe ba do obu, ọ wa bu vbe egbe nẹ. Ẹbọ ne ẹdia. U di miẹn odọ ẹ, ẹ lo da rẹ miẹn odọ ẹ. Isẹ o, isẹ, isẹ, isẹ. Wẹ sẹ miẹn ghe ọnọ vba yu. Airọn. Ghe mwẹ aba, ghe mwẹ. Okpia ne ọ vba sirra mwẹ yu. A vba mu urre na dọ sirra mwẹ rre otọ. Ivbi okọ ọdọ mwẹ rre vbe yọ ne imẹ do arọn, I da yọ ika ọdọ mwẹ vba yu. Mẹ kue ka yan ọdọ mwẹ vba yu. Hi. Ọdọ ẹ vba yu. I kue mwẹ, I kue ka mwẹ. U di miẹn odọ ẹ. Di lẹ lo ẹmiọn dọe. Isẹ, isẹ, isẹ. Wẹ di lẹ ni ghe mẹ ne obọ yan rhie egbe ka, mẹ tọ na ma. Obu aba. Robọ sẹ otọ wa rrọọ ama. Obu. Rọle. Wẹ rẹn lẹ emwi ẹmwata mẹ tama rẹn. Mẹ di rẹn vbe vi. Wẹ a miẹn odọ, wẹ ke lẹ emwi ghe mẹ tama ẹmwata nọ. Rọle. O, aranlegbe ta na ba mwẹ. Ojọbọ nọ nọ bo rere. Wa tọ khare, wa zọbọ rẹ nọ mọ. U da sẹ, u da. Inọmọ zẹre. Okhian. Ẹmwẹ ovbi ọmwẹ ne ọ dọe oko nọkhua. Ọ zẹ ma da rrie vbe na ni. Vbe gia ta ẹmwata, ẹghẹ ne erha ikpe ra khọmọ uze ra. Ọ dia be a rre ẹmwata he ne ọ mata. A vbe ye ẹnrẹn ghe la, a vbe ye hẹ ẹmwẹ ovbi ọmwẹ. Ọ kwẹsẹ a yọ a mu ọnrẹn a khian eba dan ẹghẹ ni, vbe a si bi tuẹ nọkhua nọ UCH. Egbe yẹ ka ye egbe, ọ yẹ ka mẹ, a yọ ekuori mi ki mu ha khian. Ọ mẹ, a mu kpandọ, a mu khian eba dan, ovbi vbe rre khan rẹn, ovbi aba vbe rre khan rẹn, amẹ vbe rre khan rẹn. Wa da khẹ ba rre yẹn ọmọ khẹ rere ko na. A vbe kie hẹ ẹmwẹ rẹn, ukieke kikhe na, a ye họn. Ma ke rre a re, ọ yu mi. Vbe gie ọ da ni ọ vbe ha. Ovbi ọmwa, a rre ẹdẹ arriọ, okpọrria nọ, ẹgede nọ, ọdafẹn nọ. Ma wa wo oho na miẹn ọyuyu mu ovbi ọkhọ. Ma wo oho na ru ekpẹnẹkpẹnẹ nọ ẹvbo. Tọre, ọ si vbe otọ rre. Wa ba. Ọwa ogo. Akwanmwẹ. Ebi vbe a ta rre vbe mẹ họn. Ọkpa ki nọ, vbe a da ru ekpẹnẹkpẹnẹ ne ẹgbọ vbe a rrọọ, ọ rhie tie mwẹ vbe ni o, vbe a tie mwẹ vbe ni, rhunmwuda okpia ne ọ vbe sirra mwẹ yu, ne a vbe sirra mwẹ rre otọ, mẹ a kilo mẹ ke a rhuan, ọ i fo. Wẹ ke miẹn ọda tie rre? Mẹ jọ mẹ vbe miẹn ovbi vbe ohiẹ. Ọdọ mwẹ vbe yu mẹ rhie ọvbọghe, egbe di dan, ọ di rre orhan mọ eveva bu mwẹ a dọ ne uwa na, mẹ rẹrẹ lo mwẹ eveva na rẹ daghọ ẹre. Hẹ, dale ẹre, ovbi aha. Ba ka to sọmọ ta ne uwẹ ta, bu uwẹ ta. Ọ ta wẹ ta nian. Ediọn ne rre vbe ọna ẹvbo na, ọkhọ ẹre wa ye sẹ otọ, rhunmwuda ne ọ ta na. Ima ne ẹgbẹe, ọkhọ ọmwa wa ye sẹ otọ. Ẹ? Ebe yu. A yu nọ yu. Ọ ya ka be yu. Ẹ ba wa miẹn ebe yu. Wẹ ka fiọ vbe otọ. Ẹn, wẹ ha nọ mwẹ o, ọsẹ mwẹ ne ọ rri vbọ. Mẹ di yọle. Akpokẹkẹ a yeye, erha ne dẹn, a di ha ẹre osa. Ekpẹnẹkpẹnẹ ne rre vbe otọ, ja rrọọ, a vbe jọra, jọra to ovbi ọmwa. Ne egbe fọ rre. Egbe fọ rre. Ẹ, na gbe mu ke a le, na gbe shugboro dalo. Inian mẹ, inian ọkhọ mẹ ta ma mwẹ o. Obọ ẹdẹ ni Friday obu. Ọ nọ yọ egbe vbe a fuọ rre, ha he ne ediọn ne yọ ọkhọ evba sotọ, I la wọ mu ke. Rhunmwuda ọna ẹvbo na ye, ẹghẹ ne imẹ rre a guan igho, na mu a rrie, ne imẹ a rrie uwa hin mẹ egbe, na miẹn Jeda va ko na fa gba, mẹ vbe miẹn ne ọ rre ukpese ne mwẹ. A da miẹn emwi rre vbe da dia be jọ dia. Gọle, mẹ vbe yi vbe ẹro vbe ovba tọ. Vbe a da lu ekpẹnẹkpẹnẹ ne ọ rhie ọvbe egbe, vbe a lu ẹ, vbe a tie mẹ vbọ. Ii! Ovbi a, irhi u tae. Irhi ọ mẹ tae. Irhi u tae. Irhi ọ mẹ tae. Ọmọ, a yọrọ imẹ ke a fẹ. Ii. Sister, a da vbe ẹbu ẹmwẹ hẹ ọtẹn o. Ọmọ zẹrẹ, mẹ tama ọnukhuan ne uwẹ wo rre ẹwẹn na yan uwa ke a yọ ọnukhuan ni, a yẹrẹ ọnukhuan ni yọ. Wo zẹ ọnukhuan ni obọ, Osanobua rhie igho ki dọ vbe vbe nian. Te ọ mu ebe rre vbe sẹ. Ke wa rhie na. Wa miẹn, wa miẹn ọmọ. Lẹhọ. Ọfure. Ọbu, ọfure. Ọnẹgbe. Kọmọ ọmọ zẹlẹ. Dọtọ aba. Ọfure do vbe obu obu. Obu ẹda gbe ẹ, ọmọ mẹlẹ. Unu ẹlẹ mẹ gbẹlẹ ọghọ ne ọmọ na. Ọdọ ẹki vbo. Iwinna sọle. Ewo, ọbu. Mọ zẹlẹ ye bu ẹki wọn sẹ ayẹ. Ewo, ọbu. Mẹ họn. Madonna ẹkọ wa ni. Mẹ họn. Mẹ họn. Ọmọ zẹlẹ, wẹ họn. Bẹsẹ wẹ da dirriọ a le ba inu odẹ, wẹ da bu ma miẹn miẹn obi ọkhọ, wẹ vbe ka le ba. Nẹ, iran na sẹ uwa rre fọmọ kẹta mwẹ, ebe mother sunu vbe uwa na. Ebe mother sunu? Vbe a nọ? Imẹ wẹ, ọmwa ọkpa mẹ da nọ wẹ. Nọ mwẹ. Imẹ wẹ gele khin. Ẹ, Osanobua ne ọ motọ ne ọ mokhuo. A rhie a biẹ ji mwẹ. Wẹ vbe ọ zẹ agbọn ne mimi ya gan. Bẹzẹ ne u da nọ nọ ta nẹ. Eva o, mẹ teacher ne ọ rre. Wẹ guan ne imẹ rhie vbe na agbọn. Hihi! Ukpẹlẹ ọkpa ni rẹ ekhan agbọn da ghe. Mẹ kue ne u rhie vbe na agbọn na, be a nọ. A miẹn ebi mẹ da mẹ obọ ukpo khan. Inẹ. Inẹ. Ye kpọmẹrẹ mu ọmọ ẹmwẹ ne uwa na. Ye kpọmẹrẹ le. Inẹ, wo kpa kẹmẹrẹ le ba ẹmwẹ ne uwa na. Ọ ki ba ẹre gbe nẹ, ọre. Inẹ, wo kpọmẹrẹ ya ẹmwẹ ne uwa na. Ọmọ zẹlẹ. Ọna ikpan ne uwẹ rre mu amẹ ọ. Ọna wẹ rre le ba, ọna. Ọ zẹ inodẹ ọ hiẹn ba ẹmwẹ. Mẹ ha bọrọ vbe ba ndẹ, amẹ amẹ kpa mẹ mu, e dada mẹ mẹ khọn. Ini fẹdẹ nọ vbe ba da so ki yo go go go. Eo! Afure gbe mẹ a. Ọnegbe. Bosha. Mẹ kọkọ a hiẹ vbe a hiẹ mu ẹna rẹ ẹguẹlẹ ne uwẹ da rre. Eje, eje. Mẹ tua be ye ẹki ne imẹ dọ ho eba ne ima le. Eje, ọ sẹ ba ni wẹ sẹ ka zọ ne obọ han mẹ gbe mẹ. Ibela, sister. Eje, ofan. Mẹ ho ne imẹ nọ ọtakpa. Eku họn mẹ be ọmọ zẹlẹ ke ye vbe isukulu nian. Oh, sister, wẹ lẹ miẹn iwinna ni ọdọ mẹ winna. Ọmọ ibọde a ye iwinna igbanegbe nọ. A khua rrie ediọ vbe dan na, a khua rrie ediọ vbe iwori, a khua rrie ediọ obọ na. Wa na ki mu ẹre vbe sapilẹ yan. Ọ ma da ki mu egbe ma rẹrriọ ọlẹ vbe school. Ọfure. Ye mẹ, sister. Ẹghẹ ne uwẹ rre a lẹ mwẹ dia mẹ rre ọbẹbe muẹn. Eje, sister. Ọ wẹ lẹ yan wẹ dia kherhe. Ẹghẹ ne I na ma rre yu, mẹ vbe ọna, mẹ wẹ ne dia mẹ koko ẹ. Avbe ọ da ta ghe mẹ vbe ọ biẹ. Ẹghẹ ne okọ nọ fa yọ rẹ da bọ mwẹ, e da yọ eka ghe mẹ ka rọ, mẹ ka biẹ ọmọ ọkpa. Yes, sister. Mẹ rre ọbẹbe muẹn. A ke da miẹn ọmọ ọkpa ne imẹ mwẹ ọnrẹn, Ọfure. Wẹ biẹ ọdọ vbe da lọ ẹmwẹ igbọn. Ọni mẹ. Eh, sister, mẹ a lọlẹ miẹn igbọn. Ọfure. Dọ rhie gi mwẹ, dọ nẹ ji mwẹ. Hey! Hey! Ọni nọ fia rẹ da fi da ọ. Orhu mwẹ, be ya. Ọni wa ki da viẹ wẹ to. Be sunu. Ẹghẹ ne a rre arọ ne a sa mẹ na muẹn. Ẹghẹ ne a rre arusọ mwẹ kpa na vbe ba na le. Vbe ẹghẹ ne a rre sọ na wegbe na na da gbudu rẹ toli mi na rre yọ. Wẹ ye vbe olebo. Wẹ ye ko. Wẹ ye wọri. Orhu mwẹ, ọ ne emwi na, irọ si okhuo mwẹ họ, ọ vba họn. Wẹn, ima ma mwẹ ọta ne iran ta vbọ, rhunmwuda ovbi ọe, ọ le nọ. Kere ya ta vbọ. Ọ ye bẹn ne ma miẹn rre ne ọ ma zẹlẹ. Ọ ye bẹn ne ma miẹn rre ne ọ ma zẹlẹ. Sister, ye viẹ wẹn awo. Ẹyin ne ọ viẹ rẹ na fi nọ. Wẹn, u khan yọ ghe ọmọ ebe, ọ le suẹn. Ebe rẹ sunu rre vbe obọ mwẹ, ọ lọ ye. Rhunmwuda iwinna ne iwinna, eha mu mwẹ jọ vbe nọ nẹ, e mu mwẹ jọ vbe na khọ. I vba miẹn ghe rre ẹgbẹe logho ne ọmọ na. Agboche mu mwẹ rre vbe isapẹlẹ yan. Ẹmwata. Mẹ ki dẹ miẹn otọ rre ẹgbẹe logho ne ọmọ na yan. I ghi rọ vbe uwa ebe nọ mwẹ nẹ. Wẹn a. Ẹghẹ na rre sa wẹ gbọlọ imina na rre ne ọ miẹn imẹ ju wẹ yo. Wẹ jẹ vbe ọre ebo. Ẹghẹ na rre rọ ne kpa biẹ imina na nọ rre a le ba ẹmwẹ miẹn ju wẹ yo, wẹ yi wọ rria wẹ ye ko. Wẹ ni dọghe wẹ wa sẹ dọghe ọre ebo mọ zẹlẹ arọ ne kpa rọ rẹ na. Wẹ ye vbe ọre ebo. La wẹ yi, wẹ ye ko. U khan yọ ọmọ ebe suẹn, ọ ye ẹmwẹ mwẹ. Ọmọ zẹlẹ. Vbe ju wẹ ke uwẹ rẹ ne mwẹ dia vbe uwa ne uwẹ rẹ ne isapẹlẹ ba, ọ wẹ mẹ mwẹ lo. Wẹ ye mwẹ, mẹ ho ne uwẹ dọ mu school ke. Mẹ, ẹmwẹ kẹ da tama nẹ mẹ. Iwinna imina mẹ wẹ ma da mwẹ. Ọkpa kinọ, ẹghẹ school gberra fo. Ọ wo gberra fo na mu sin. Eni bo mẹ ni ma ko rẹ mu school, eki nẹ je ki sẹ khian sẹ. Hell! Tọ mẹ da dọ mu ẹ. Imina mẹ, ọ lo ma da mwẹ nẹ. Ọkpa kinọ, iro ni lu ẹre ni, iwinna obọ, iwinna obọ. Iwinna obọ? Iwinna ebiawẹ a ke lu ẹre nẹ. Mẹ, I lu ẹba rẹ do ewa ye, ọnii mẹ nian. Ewa. Wẹ lẹ sẹ ẹke zigo nọkpa mẹ do, ọnii mẹ lẹ lu ọre. Mẹ a lu mẹ gbẹlẹ okotọ, imẹ gualọ ya ne ọ do ewa ne ọ ma. Ne mẹ dọ fẹ ẹhẹn ne imẹ mu vbe erhan rre sẹ ọka. A si erhan wa jọ tua o. Mẹ vba yo ọmọ da yo. Madam, come. Na ebe ọkọ nọkpa. Avbe mẹ kpa ki hiẹ mwẹ. Hiẹ mwẹ o, ọ na ju ọgbọ ke hiẹ mwẹ. Mẹ hu nẹ dọta mẹ akhuọre vbe uwa o, ọkọ nọkpa nọ o. Ọ na ju ọgbọ ke hiẹ mwẹ. Oga, ọrhuẹn mẹ. Bọkhan, bọkhan. Eni bọkhan. Ẹgbẹ odama. Ọsọmbla. Bọkhan, bọkhan. Ee, wa do. Mẹ wẹ mẹ dọ gbọ bọkhan rrie. Ẹhi gua rre o. Igun Osonobla o, eni mi yo ba o. Obokhian, obokhian. Eni mi yo ba ẹ. Dẹ yo Osonobla. Igun Osonobla. Àrẹ̀bí kan bulu bulu wa. Oburu. Orhuẹmẹ, wẹ nẹ, mẹ ra mu ẹsọn eso vbe obọ ẹghẹ ni. Ọ ghe wẹ ne I do khia vbe obọ. Ekpa okhuo mẹ. Ekpẹnẹkpẹnẹ na rhuọ, ọ mẹ ke wẹ mẹ dọlọ na, vbe gada mi ko rriọ, kere a rrie owa. Oh. Ọ wẹ na gbẹnẹ iran na wo mu na wa wẹ wa na vbe gan rre. Ẹhẹn, ọ lọ mẹ. Ọ wa mobọ wa yọ ni, ẹ yọ ni mobọ wo zẹ mẹ. Irọ sẹ fai. Ẹbe nu ẹsẹ yọ ta na nẹ. Wẹ yẹ ota nọ sẹ. Mẹ mobọ mu egbe, mẹ a wa mẹ rọ mu egbe. Wẹ wo egbe, because wẹ wo egbe nia. Vbe gha rre emwi. Ọmọ, ihọn mẹ. Boga, boga. Ihọn mẹ. Boga. Wẹ kẹrẹ a mu egbe. Ee, boga. Baburu. Ọmọ, iro gha do. Ẹhẹn, wẹ do. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Boga. Ihọn mẹ. Ọmọ ni ọmọ sẹ bẹẹ. Ọ dia yi. Ine. Ba tie. Ne imẹ talọ na, eh? Mẹ nọ ọ ta wẹ, ba yi. Egbe wọ ghan. Ba tie wẹ ne imẹ gu na. Ba tie. Ọmọ zẹ la tie. Hey, ọmọ zẹ nọ mọ. Ọ rhie oghin. Eh? Iya! Uka nọ mẹ ba tie mẹ, te ne imẹ ma, echi kigbo dia kigbo nọ. Bela! Ọni mẹ rriọ, wẹ va, wẹ wọ tama mẹ. Wẹ lẹghe erriọ wẹ ka lo ẹdẹ ni, wẹ gbẹ ki. I da tama na che kpokpo mẹ, Bela. Ọmọ zẹle nọ mọ. Eo, wẹ va egbe wọ gha. Kọli, mẹ gbọrria, mẹ lọrria. Eh? Wẹ tama mẹ ju yi. Kọli ki zẹ obọ. Ya te ji ye ma, ẹ sisẹ mẹ o. Aba mẹ ka do kpẹ sisẹ mẹ. Eye mẹ va. Ẹ sisẹ mẹ o. Mẹ va dee. Wẹ tama mẹ ju yi. Ọ mẹ rre obọ sudu wẹ, wẹ va dee sẹ mẹ. I va dee. Mẹ ghi rọ. Egbẹki vbe ni dia. Egbẹki. Wẹ a sẹ ni, ọni wẹ wo rẹ miẹn, tama wẹ usu wa soko nọkpa, ba mẹ a tọ oko nọkpa. Ama ne ọ wa na ba mẹ. Uwa soko nọ fua, vbe Egbẹki. Ẹ sisẹ mẹ, ẹ sisẹ mẹ o. Ẹ va dee o. Ọmọ okhin. Isu ẹlẹ na o, aba mẹ gbe ya. Sẹ mo bọ ugbe ya, iwe mẹ ti tẹle wa o. A i rọra vba nẹ ọnrẹn. Wẹ kẹn ya bu ẹguan nọ. Ọwẹ, mẹ actually James Inomi Okoduwa. Ẹmwẹ ọmọ sẹ, ọwọ ye mwẹ. Ọ ni rriọ nẹ. Vbe zẹ mẹ na ba. Mẹ ho mẹ, I ni mẹ vbe biẹ. A ba bi mẹ, mẹ wa lele. Mẹ ho mẹ biẹ le. Kuti ẹ gina. Mẹ a so wa. Mẹ de ta mẹ le. Mẹ wa ye mẹ, yọ mẹ do. Ọmẹ. Ọ khian kọ wa. Bọta ye. Mẹ tama lẹ ghe, ẹmwẹ ọwọ ye mwẹ. Oh, iju. Gbọmọ. Oh. Iju. Ọmọ gele. Oh. Ọmọ sẹ, ọmọ gele. Oh, iwọ ni rhie. Eh? Iwọ ni rhie. Eh? Oh. Ọmọ sẹ. Eh? Iwọ ni tọta ma. Talọ, talọ fo wo wo nu tọta ma mẹ talọ. Ilọmọdọ wa mu mwẹ nian, I vba sẹ vbe ibọdọ. Ilọmọdọ wa sẹ mu mwẹ vbe obọ. Ashuda. Zẹmobọ, Zẹmobọ, Zẹmobọ. Ọ sẹ ọvbokhan ne ọ ho ne ọ rrie okhuo na. Ye wẹ na ba, ẹ bu wẹ khin. Ọmọ ẹ, vbe a ra? Bọghan ba. Vbe a ra nẹ? Ẹvbo yi, ọle mẹ na ba. Akpama. Akpama kọkẹ. Ayọ na gele tali. Ọ miẹn ogie ọle mẹ khin. Ah, wow! Ọkhọ mwẹ ne Osa. Bela, Bela. Ọ na gbe ma kọkẹ. Eh? Ovbi ogie, rhie ogie. Agua. Ovbi wẹ, wẹ rhie ovbi wẹ. Ah. Ọ da fo nẹ. Eni ni vbọ na ra sabọ. Ọ khin do bọ mwẹ va o. Hey. Ovbi ovbe. Uza mu vbe gie ọre da mu. Amen. Ani ogie ma kọkẹ. Hey. Erha mu vbe ru osu, ọ khin vbe a jọ bota. Ehe, ọni mo fẹ da fi da họ nẹ. Ẹni gu ẹvbo rre. Okiri. Oh, James. Ọni mo fẹ da fi da họ. Mọ zẹvbe huan. Mọ zẹvbe huan. Mọ zẹvbe ọni mwẹ rriọ huan. Ya ọni sẹ. Osanobua rẹn bẹzẹ ne emwi vbe ladian nian. Wẹ wo wẹ ye fia. Ọni sẹ. Ọ yọ akpẹ wẹ emwi vbe gbe ne ọ rẹ miẹn yọ rre, u na ye uka. Esi ki kpọkpọ ẹga ghe ma ki kpọtọ miẹn. Wẹ wo wo, wẹ wo wo. Ọmọ gẹlẹ. Mẹ lu ye mẹ, mẹ lu ye, mẹ lu ye. Ọ na miẹn mi ebe ne ebe ọkpa wa sunu da mẹ, bi lu ye, bi lu ye mẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ, wẹ. Ọ sẹ nọ mẹ nẹ. Mẹ ke ye odẹ gua eva, mẹ miẹn ọnọgie. Ọ ghi tama mwẹ, ọnii ibọdọ na, mẹ gha rre obọ vbọ, a ghi sọtọ mẹ vbe ọrẹ ẹvbo na. Ọ rẹ ke na zẹ mẹ, mẹ na vbe sẹ ọrria. Ọ zẹ eva nọ rre vbọ, okhuo mẹ, ọ gha kere emwi wa vbe ẹki. Ọ ra na dẹ, ọ wa na ọrria dẹ. Ọmwa, e ju ta ẹdiọ, ọwọ mẹ. Ọ rẹn na ka vbe ọ gberra, na gha rrie ovbi, ya rhie mẹ obọ. Ọ nẹ ẹmwẹ na, a wo gie ọsẹ rriọ. A wo rhie obọ, a wo gie ọsẹ rriọ, a gu ba gberra ẹre. Iro a da miẹn, emianmwẹ egbe orhiọn na gbo miẹn, vbe a gberra a ghẹn na gbo ke, na gha miẹn bẹgbe ọkpa. Bọ ni la rẹ so ye. Ẹhẹn. Mẹ a vbe ude wẹrẹ ọvbọ. Ehe. Uku, ọmọ ẹre u ma ma gba obọ le ne ọ khọ le, ne u vba ko khian. U ya rre ne ọ dọghọ ọma mẹ na fẹ ghe. Ọ vbe vbọ te ne ọmọ zẹ, ọ ghi gie ẹguae ne ukpọma mẹ ne ko khian. Ne ọ ye ye uwẹ dọ fẹ ghe, ne ọ yọ le ra. Ọ mu ra vbe obọ, a do wẹ, wẹ bọ mẹ. A kiri ọrriọ, wẹ do rre obọ vbọ? Wẹ, vbene u ta wẹ do rre obọ vbọrriọ? Ọmọ zẹ, wẹ kiri obọ vberriọ? Mẹ bene na ta le ni. James, ọ te si ọle wẹ wo tama mẹ rriọ. Ọ dia, obọ ọle ọ ki ye. Obọ ọle ọ ki ye. James, mẹ he bu ta ye. Emọ ẹre vbe ni. Ọ dia wẹ ne talọ, ọmọ ẹ ọ dia wẹ vba ye ye mẹ rre. Ẹlẹ na nọ. Ọmọ. Emọ ẹre vbọ, but ebe rre vbe kẹ ne ọ le khọn na na. Ọnẹ emọ na, a di wo fẹkẹ rẹ khan mwẹ. A ke wo fẹkẹ rẹ khan ọnẹ emọ na. Na dọ riale avbe uwu ẹdẹ, a na fẹkẹ mu ọnọ ma. Ọ dia. Bela. Ọ dia, ọnọ okhan na nian, ẹ? Ọ rhie si wẹ. James, zẹ ni obọ. Ẹlẹ na nọ. Wẹ ka mwẹ họn. Wẹ, zẹ ni obọ. Ẹ họn, wẹ. Gọle, mẹ wa ho ne u rrọọ na ya gbe ghẹ. Aba bi nọ, ọ rhie si ọle o. Bẹbẹ họn rriọ. James, zẹ ni obọ. Ọ tie wẹ ne kalọ rre. Wẹ vbe wẹ ye mẹ rre, wẹ vbe ye mẹ rre. Sẹ ne obọ. Eh? Ọ dia. Emọ zẹ wẹ rhie vbe ni. Wẹ vbe ọva efo. Ẹghẹ na rre dọ rre mi baba lele nẹ nọ. A de wọle na wa khian nian. Na fẹkẹ a khian nian. Eje. Emọ emwi eso ni ọ ni tua vbe ru. Ya wọle fo, I ki da tie. I ya da tie, a ki guan ẹghẹ na dọ rre miẹn rre. I guan ẹghẹ rre asa. Ọ dia. Egbe fuẹre. Ọmọ khin o. Egbe fuẹre. Opu. N jọ sua. Eh? Wa fẹkẹ. Ijemisi. Irọru. Abokian. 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 Ara, ara. Ọnọ wa. Ọmọ. Ara. Ọmọ ara sẹ. Ọshọ mẹ ra. Ọ la ya tọle, ọ dia. Abu, abu lo, abu, abu, ọ wo fure. Abu, abu. Let me know, tama mẹ ẹdẹ ni. Ọ lezẹ ma na vae. Ọ dia ne ọ rre vbe na, ọ i vae ne ọ do rhie ọmọ zẹlẹ. Ọbusha. Ẹmwata. Okpia. Ọmwa. Okpia. Yes, sir. Wẹ ke ye tete vbe ya mẹ ẹmọ okhuo. Iwẹ na wẹ guẹmọ, iwẹ na wẹ guẹmọ okhuo. Ọmwa nẹ, ẹnu guọlọ mẹ rre aye. Mẹ wẹ la va vbe ẹto nian ni dọrriọ okhuo nọ mẹ. Ramude, mẹ vbe ọnii a sha vbe uwu ẹdẹ ni dọrriọ adumadumu. Ọ de da mudia khẹ nian, sẹ nian. Ẹnu guọlọ mẹ rre ka wu na. I ma ọnii rhie okhuo ne ọ do lo ya vbe sẹ mẹ. Ọ le zẹ ne I da mudia sẹ nian. Ọnii okhuo, ọnii imoto ne ọ rhie vbe ole ni. Ọ wa sẹ rre ni rre do ọnii imoto ni. Vbe du miẹn mẹ rriọ. Mẹ mẹ otọ vbe do. Wa, nọ James, James lẹ. Iwinna ne okpia na vbe bọ mẹ. Ọkhọ mẹ a tama mẹ wẹ ẹmwata ọta. Ti mẹ kpicha kua ẹre unu. Uwẹ rẹ akhuẹn Osanobua ghe yan, ọ rre ọdẹ si jẹ ne obọ, odọ ne ọmọ igho, udagbọn miẹn obọ khọ tama. Isẹ vbe okhan ne I ta na wẹ vbe gba akhuẹn, wẹ khunu wẹ bọ. Ọmọ sẹlẹ, ọnii ọ mẹ rriọ. Ọ dia ne ọ rre vbe na, ọ rhie esi esi. Ọmọ zẹlẹ. Ọ mẹ khin rriọ. Ọnii okpia, ọ rọ ke ruẹn mẹ. Bu ẹkẹrẹ wẹ gbe ye ẹmwẹ dọmọ okhan ma. Ọ da rre egbe, mẹ di kẹ ẹkpa nọ nian, ne I dọ tama igho khama. Ne a kẹ mu egbe, ne a dọ miẹn evba. Abusa. Ọmọ zẹlẹ ni da lo ya o, ni da lo ya. Ọmọ zẹlẹ ni da lo ya, ni da lo ya o. Ọmọ zẹlẹ ni da lo ya, ni da lo ya o. Ọmọ zẹlẹ ni da lo ya, ni da lo ya o. Ee, ni da lo ya o. Ọmọ zẹlẹ ni da lo ya, ni da lo ya o. Ee, ni da lo ya o. Ọmọ zẹlẹ ni da lo ya o, ni da lo ya o. Ọmọ zẹlẹ ni da lo ya.